cantik, namanya Mia, sakit batuk-batuk ya. Ini saya pakai sujok di tangannya, gambar paru-paru supaya batuknya berkurang, dan tenggorokannya dikasih ini warna kuning. Dan kalau batuk, tengahnya di tengah dada diusap-usap, ini tempat imun, nanti akan berhenti sendiri ya. Ini Mia, cepat sembuh ya sayang. Waras, sudah anak pintar, cepat sembuh ya sayang.